Voici une liste de 25 versets bibliques sur la douceur, sur lesquels je nous propose de méditer jusqu'à ce qu'ils s'impriment en nos cœurs. La qualité de notre stabilité reflète ce sur quoi nous prenons appui. Proverbe 10, 12. La haine excite des querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Proverbe 15, 1. Une réponse douce calme la fureur, mais une parole dure excite la colère. Proverbe 15, 2. La langue des sages rend la science aimable, et la bouche des insensés répand la folie. Proverbe 15, 4. La langue douce est un arbre de vie, mais la langue perverse brise l'âme. Proverbe 16, 24. Les paroles agréables sont un rayon de miel, douces pour l'âme et salutaires pour le corps. Proverbe 17, 14. Commencer une querelle, c'est ouvrir une digue. Avant que la dispute s'anime, retire-toi. Proverbe 25, 8. Ne te hâte pas d'entrer en contestation, de peur qu'à la fin tu ne saches que faire lorsque ton prochain t'aura outragé. Proverbe 25, 27. Il n'est pas bon de manger beaucoup de miel, mais rechercher la gloire des autres est un honneur. Proverbe 25, 15. Par la lenteur à la colère, on fléchit un prince, et une langue douce peut briser des os. Proverbe 31, 26. Elle ouvre la bouche avec sagesse et des instructions aimables sont sur sa langue. Ésaïe 54, 8. Dans un instant de colère, je t'avais un moment dérobé ma face. Mais avec un amour éternel, j'aurai compassion de toi, dit ton Rédempteur, l'Éternel.
Romains 14, 19. Ainsi donc, recherchons ce qui contribue à la paix et à l'édification mutuelle. Galates 5, 22 à 23. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur, la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Galates 6, 1. Frères, si un homme vient à être surpris en quelque faute, vous qui êtes spirituels, redressez-le avec un esprit de douceur. Prends garde à toi-même de peur que tu ne sois aussi tenté. Éphésiens 4, 1 à 2. Je vous exhorte donc, moi le prisonnier dans le Seigneur, à marcher d'une manière digne de la vocation qui vous a été adressée, en toute humilité et douceur, avec patience, vous supportant les uns les autres avec charité. Éphésiens 4, 29. Qu'il ne sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais s'il y a lieu, quelques bonnes paroles qui servent à l'édification et communiquent une grâce à ceux qui l'entendent. Éphésiens 4, 32. Soyez bons les uns envers les autres, compatissants, vous pardonnant réciproquement comme Dieu vous a pardonné en Christ. Philippiens 2, 3. Ne faites rien par esprit de parti ou par vaine gloire, mais que l'humilité vous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de vous-même. Philippiens 4, 5. Que votre douceur soit connue de tous les hommes, le Seigneur est proche. Colossiens 3, 8. Mais maintenant, renoncez à toutes ces choses, à la colère, à l'animosité, à la méchanceté, à la calomnie, aux paroles déshonnêtes qui pourraient sortir de votre bouche. Colossiens 4, 6. Que votre parole soit toujours accompagnée de grâce, assaisonnée de sel, afin que vous sachiez comment il faut répondre à chacun. Deux Timothée 2, 24 à 25. Or, il ne faut pas qu'un serviteur du Seigneur ait des querelles. Il doit au contraire avoir de la condescence pour tous, être propre à enseigner, doué de patience. Il doit redresser avec douceur les adversaires,
dans l'espérance que Dieu leur donnera la repentance pour arriver à la connaissance de la vérité. Tite 3, 1 à 2. Rappelle-leur d'être soumis aux magistrats et aux autorités, d'obéir, d'être prêts à toute bonne œuvre, de ne médire de personne, d'être pacifique, modéré, plein de douceur envers tous les hommes. Jacques 1, 20. Car la colère de l'homme n'accomplit pas la justice de Dieu. Jacques 5, 9. Ne vous plaignez pas les uns des autres, frères, afin que vous ne soyez pas jugés. Voici, le juge est à la porte. Amen. Je prie qu'en écoutant ces versets, ils puissent susciter en nous la douceur et la foi. Selon qu'il est écrit dans Romains 10, 17, « Ainsi la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. » Amen.